tatou mei mai lola ia faasale le agalua lele ua faaua magu mai le kala a le lole afa iso nga kupe pe or keise le farongo le fiso or keise le por keise arimo le ua faalogologo o le la au e ave faapea mai o le ave faamasinoga o kai onga wale maua le kumalo le kupe le maomia ia e faigofia e la mena la ave faamasinoga e ave ua musu le kuma ia le malo pe ave o la mese le o mele le kau siringi ai le kofa fo i walaga le po me le aka faipule le ava e lua o ke le umana malama se mea lava kasi kauenga o mka apura le faamasigoga ia ae o lakoga faikalia maalia ia Samoa se fatulaʻutala leaina ia ua nei se etia le malua o le taitaeao o feagi mea i lalo le la legei e mumusu e o e soa le pule faaleaga nuu ko inga le gagukuleaga o filau oe lea e faakuku iai me ia ioe o fea lage mea e kou kele o e touteuia o kase auala fai gofie e leʻi gukuleaga vaelua ia lauli ala malietoa tulou le feoga le palemia e leʻi gutuleaga amataga lea gatoloai faana i le palemia e leʻi gukuleaga ia magele sekati i le palemia nga le mafaufau le kamai i le fasikagaka lea i le palemia tulou ia o le ala le mea ua tulaʻi mai o le ala mea lakou o ifua ou kou ia pe o le mea lena tautau malilie momoai la mea la e alu ifua o e ke kau alu ifua e faamalie o la iai le fofoga o le kia wheelchair lea la iai le fofoga o le vaitasi lea e alu ai magisi o i lakou e oe faakoesi alana mafuanga alela la tau taamimilo le awala matou o au mai matupe tangata ai se ala fa polonga ai kangaka i se awala fai ngofie ma fai ongo ko fai why o fisi nga le ngo fatu le tu mai le tu ai nga fa polonga ko ki fa polonga kangaka ko ki fa nga kangaka o le fai simbolia si le wheelchair ko inga le si langa wheelchair ave o ia pia oso ia pia langa wheelchair o atu mo to ia le to te fa finga tale mea ale la ko o i fu e kula fo ngo ma ko ko fa ia fu ngai mau mea ai to te tau ta mo el tu la fo no o le ele so tanga o e va ai rua so o kanga ma fanga o e maro ko rua anga ile fa se o sili ko ai nga fo ia ku le la fa fe langa faile ngai ko ai nga fainga o lea e mai mo aku sa mo o ngi fa masingonga ko ai nga e tu sa fo i pele sa fa i si makiva e ma faianga influencer si makiva langa o yor CJ ai ta do ye ala mo fenga ka inga ko le ko so le ko so ye ira wo tiar ko inga le e oi ele sei fonga po se pos fa ko senga family changa ngat parmia o ko kalango pawanga changa ngat parmia o ko kalango lena ar kanga kare fia fa ye parmia o forfolanga vai kasira e oi ale mau mai ke le paroka ya iva vai le wa e so maro fa vai tasi e fa le anga iva ai ke le paroka iva e oi ngalenga ne mo mai ngai ke i paro ka le lola i va longo winga o sale lo longa o le fio ango sale longa le ngai paro ka lo swa pipi ai sa fa la ngai mai ka ko ye o fea lai fa ye le sa o le to ngame a fisidi e mama upunga la for ko ingale mele ale ngo fisidi ngia kulo wala u fio nga va ai lua le nga ile se kia fo ile maruma ma nga yo si maru si fofonga ai a fa ye mong ya ko me ye fa mo fa me sa o ke fa nga me o me ale mai mo atu ma va ai atu e ti nga ole a umar ko va nga kala ru solo mo ese ai le ma fa for once ngo to fa ya đi ai đi không phải cái người sai nó phát ra
Mấy bộ á? Ủa? Bikin ya fakai lama kakumalu sesuatu ya dia fuma wa dia sering ya feri mas furu sesuatu no se fana ya fakai foi kumalu sarang fa ina o fai on kala inga nge ya so ni kupe ya ma farol fatai ya maka ya cek ma dai lo một phiếu vào đi palimia man phải ngam malo ande se cabinet wa payo lo dia ni tu pecele dia bisa sore foi ya onga alo fa lo wa o ma dai la ya manuel phải ngam malo ya partai o mama fica mantina mai na fio ma tong se faz saltar na tua filha fala de botar lá sobre uma morte ya ai oleh fai itu lo fai buat lah sama wala fai mau ko 10 tema sebelum orang ada waktu enak nak orang kemai dia ya ada dia manis mana dia manis kemai tu orang orang dia rasa apa itu kita minta ya apa ini saya boleh cuci mengenai ini saya follow lo formulan dia tu ai untuk faktai dia lah ini saya mahu faktai follow semua yang lalu tu saya follow mengalu ona o ada mufana wa ona ya ana sele de mamadu ole tatu watu ya faktai dia lah ya ada mana ada follow ela é que parou para e fafta ya tu mo le fafsili moli aku le ngang fafka kile la fionga le kai o ka ko malo la fionga la audio le mali to o le nga kofia mai le tuma ke lofo shuka ko fafka kile o inga il makalu e mo nge me lofa le fia mo o bia a inga le wo sa le ko ulu mang fa mang yanga o le ngai fika la ye mai sa ngo ye fa mang yanga le wo mako nganga wai fia lama o ngo ngai me lofo e sa ngia mo so wa ku pelo sa mo afkai kele lama la u fa kai ngai fa mang yanga kele e au mai mo so ka ko wa ku mo dia ku le ngang fa kele ngo la wo fionga la uli o la vo se nga kofia mai le tua nga ke ka ia se malalanga ingal ko ilalo se ka ko malo ale wa ai se ka ko ku fa mang yanga o nga mai la wa fionga ko falo loko mai ke o la wa fionga me se ka pinge ka malu mo ria ko ma ko nga fa ka kele ngai se lau ai se lau di ma se fulu ma ko mo kele o ka ia fe mo ku ma ko ku pinga mo wa pa ka kele la u o nga ir ma ka palwe o ngai ka ia fe ngai fa mang yanga ai ngo o ma pio anga mo ria ko le nga fa ka kele lau ko la wa fionga la audio le mari to o le koa o kai na kofia mai le kua e ke lofo de ka ko ku ke mo ko la langa inga ko ilalo so ka ko ko ilalo popo sa ye ka ko ku le wa fa ya inga so ka ko ku la udi mo le ko le nga fa ka kele o fa mang nga o mama nga la udi ka inga so ka ko ku wa me uma e foi wa ka penga mo so ka ko ku ya mo le ko le nga fa ka kele ya ila mo se be fa le ko mo dia ku ngang fa ka kele la u fionga la u mo me alofo we sa uia e ma ko sap pa ye lo wanga le e me se le faso mo le tua wo wa ku ya ki oe ke faso e mo se wa ku ye o kala le man fa lo mo dia ko le ngang fa ka kele ka penge ka mala wa fionga la u fa ka kele e ku sa foi man fa si de ka se la u le masfuru le nga back to school ya e kan konga le nganga mo fa le lo for le to this is just a blessing. This is a blessing from God. Ole o se me alo fata wale mo kanga ka mo i le kemio ka penga fa nga uya o fa ka ya le malo por fa ka i le afionga le di pa de mia fo mo ku sai fo male ko fa wa e wa o ma fai ai o nga mo uma kanga ka mo ia fa mo yanga e ala le kai se la u mo su le che se de
ele kalia ma whakaya le lofo o le atua ale i whamongianga o me whainka lava lea. O le whainka o le kāpenga ingoa o ngā whanga ua whakaile le kōwha ma le ukanga woi le awhionga la el palibia po le sunga foi ala au del maletoa. Ia ai mesi fu o langa vaenga ile liu ngore kōwha ma whikunga ia kuranga fonga le ala se mero famo alo mafanga wa Samoa le kaku tor kakoku ya le la wa ai o le upuale le fainge ngaka uma wa fafkai le tua o pai ka falo ngoile ke mi o faile au faile fo ile kalanga o famang yanga ia met fo fava ele se le fafkai le lo fole o fainga malo wo ye ya se Wakwa amaka ngafi whainga malo ngei. Ia mo ia whainga malo wa umai. Ele se me whapea nga. Nga kako mo. Ia e whainga malo le whakwa kura i mai. Ore makua ke leo ia whamau ia nga. Ua ai le tunu. Ia wo ai ka ngaka. O nga le ka waloa ma. Ia ma ainga vai o. Ua makua fia ma aleluia mawhakaya le rofo le tua ia whamanganga o kakomo. O i se ale whakaya le rofo le tua. Ke leo le sosoangi. Ke leo le mea rofo whai le malo le kakoku o maukanga. Ia ngā le whakaya i le tua. Whakaya i ngei whainga malo. Ua o le upumongi a. Awa pe kura ia amu ia i sia kuwe ia Pai nga fonga le a umar kausanga whakatarele lam kanga kausanga mo meu tax refund. Ia le mene u ka kogu. O se blessing mai le tua le ko nga whamamia nga u maua e o ko mekia nga le lakua ma saingi lau kupe vonga le ku mai a yo wao ia whaki mo fōwhanga e ala i le back to school kamiki. Ko e fōi kamiki le a onga ka. Wo vai atu ono foi maliliu le upu o le fasto fatau i tupe le tunu. Ia. Ono tupe u whamatu atu. Wa lei longa se mea e tu wai iai le lato fata mala te penanga o le lato palota. Wa lei longa se mea ku wai e langa wa alu e whamai. E langa wa kere kupe nga kufa. So le. Waru whamai ia. Le foi la ko fer kufa nga kupe ari fer faro kai kiki. Le na ta fail fina no. Ia wale lei. Gala tato fa tadi la le ungol venga balo. Ngai ke wa me ngala ku mai ko su ye luole. Venga balo kai kiki. Ungol ko kufa nga se la le mas fulu. Le lau tau fie. Leta pena. Wa ia te ula vai sa mo le ainga. Wa meia. Ele io yelo na mafa u fau le tapenanga o le strategy o palot. Mo ila mo. Ia. Awana ingalo. A tapena le palot. Tapena le tunu ato. Tu sa pe lua. Pe lua tu malo. O vai singalo lua masafat. E a inga masa sa mo ia sa fata mo mo. Mo ila. E fa pena le tapenanga o mea. Iyo. Awala ni ngan. Awala anu vale le situ malo e fa manu ai le situ malo. Ala na mena le fai. Le wo mana fa manu alu firufi. De wo mana fa manu atu sama. Ya wa power me wo isio na mana malama. Iyo. Wa umalo na taimi tau me to tia ita pe nanga vai nga balota. Expired. Ya wo tau sa tu love. Mai na tele ita pe nanga se palota tasi na malo ele chapipi. Mai teimi o wa ai, tofi lau, saulo na teimi,